Praise God. Tayo bumisita ijay kumkuman sa pinagayan. So dagit at sa kumkuman dan at bumisita pambaran nga agpakan iti taraken nga kalding tanpay nga naruutan siguro itata. Tara. Okay. Woi, pataya magkumaka. Madamati aramid ni kanaka Karnel iti kwa di black canvas inimport damot dagiti original nga tartaraman iti black canvas kakabsat oh mano katintog na ta insan aya matindi dagiti adigi na kakabsat na tiyanso nga paipil-ipil yan kamantiris kakabsat. Alis tuda nga garami din nga kabsat tatigiti mulmula nga tabako dito dandanin na magatod. Sige pare, tanak nagpakantikal ding
trabaho ko kapsat. Dito ay kuman dito yan di. Naragsak, hindi ng tao. Dito ay natulog-tulungan sa trabaho. At ay nagmaymaysa. Gaadiring kapsat. Hindi tunggal maysa. Nagpatrabaho ko doon may isa ayaban ng tubod dito na madano hindi pa nagpatrabaho na iti black canvas na kuna tayo basta kakapsat iti kinapatag iti kooperatiba dito yan kakapsat may sada iti trabaho nga talaga iti biyag dito kumukuman panagagapunatan Felipe sika kumatig driver ay pao delikado dahil ko ni anak ko nalaylay mo tanda to'y kay suna nga kuanan tabako na ti panakakuanan ti panakatudtudunan dati tabako dati anak kaon nay madama iti dalos kakabsat kinigayam amuyo kakabsat kinigayam dati kadagaan nga kunkuna tayo iso nga mapalaylay iti mula na tasan sigida nga agrensek wenno agas iti basa so nga iti tabako may piktaran naglaylay so dapat na iti kasto nga kadagaan kay kayat na dati awan iti tudtudo nga na pigsa kasto iti advantage kami dati kadagaan ken dati last odd mas nga advantage iti lasod nga napinpintas ngam datoy kakabsat so nga medyo naglaylay sa bagay makarecover to siguro daytoy kakabsat no nagsardengan iti kunkuna tayo nga tudo agsublin to siguro nga nalang tumatlaing kakabsat agungar ulit live na kami man anak ko ay intan Demo dati ka anak ni Inteng. So ti anak ko. Mahirap mga wayan. So iti nanak ko iti kasar. Awan sa bali di jay anak ay nanak ko nga di jay. So tinadan iti grasya iti apo ta nagagat. May nga technician di jay kakabsat kin di jay. Ajay iti manugang na kasinsin ko mutlaag katugangan na di jay. Pagpukpukanan niyaw. Wow. Alam nyo di pala kapagaminan Aya. Sige, ground. Nagito iti kalding. Hindi dito kakabsat. Sa anak to irutan madamdama. Nagiti kalding.